Ҫуралнӑ кун ҫулталӑкра пӗрре. Кӑштах салхуллӑ ку уяв, ҫапах тулли кӗрекене ларсан тус-тӑванпа чуна ҫӗклет ҫак кун ҫут тӗнчере пурри. Хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, сире пурне те сывлӑх сунса пурнӑҫра савӑнса пурӑнма Атӑл пек вӑрӑм ӗмӗр пилетпӗр. Пурнӑҫ кӗнекинчи пулӑмсем ылтӑн тӗспе эрешленсе шӑрҫаланччӑр. Эсир тӑрӑшнипе ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫитнӗ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Пӗрремӗш саламлӑ ҫыру Василий Алексеевич Жирнов ячӗпе хаваспах ыр сунатпӑр. Паянхи кун эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра Вӑрмар районӗнчи Тикаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Вӑрмар поселокӗнче пурӑнакан Василий Алексеевич Жирнова сумлӑ юбилей, 70 ҫул ячӗпе чун-чӗререн саламласа сирӗн кӑларӑм урлӑ ун патне чи ӑшӑ та чи хӗрӳллӗ салам сӑмахӗсене ҫитересшӗн. Василий Алексеевич мӑшӑрне, ачисене чунтан юратакан мӑшӑр, атте тата чи лайӑх асатте. Пурнӑҫра та вӑл пурне те хӑйӗн савӑк кӑмӑлӗпе тыткӑнлать, кулянма та пӗлмест тейӗн ун пирки. Паллах, пурнӑҫра хурланса куҫҫуль тӑкасси те килсе тухать. Ҫапах та пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр чун ыратӑвне пытарса яланах малалла талпӑнать. Ҫак ҫирӗплӗх санӑн нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ вара сана хаклӑ ҫыннӑмӑр вӑй-хӑват парса тӑтӑр. Василий Алексеевич нумай ҫул водитель пулса тӑрӑшнӑ. Руль умӗнче тимлӗхе ҫухатмасӑр ҫӳресе нумай ҫӗре ҫитсе курнӑ. Хӑйӗн ӗҫне яланах тӳрӗ чунпа пурнӑҫланӑ вӑл. Паян юбиляр мӑшӑрӗпе, виҫӗ ачипе, тӑватӑ мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Кӑмӑлӗпе уҫӑ, чунӗпе ырӑскер, чӑваш юрри-кӗввине килӗштерет, хӑй те купӑс каласа юрӑ шӑрантарма ӑста. Мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, асатте. Ӗмӗрӳ анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм пултӑр, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хӑват сунас килет сана. Сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп пултӑр, чир-чӗре нихӑҫан та парӑнмалла ан пултӑр. Хаклӑ ҫыннӑм, Турӑ сывлӑх патӑр, усалли ан ҫыпӑҫтӑр ҫумна. Иртеҫен ҫулсем, эс чунпа ан ватӑл, яланах ҫӳлте тыт ят-сумна. Салампа, Галина Александровна мӑшӑру, ачусем, кинӗсем, мӑнукӗсем, пур тӑвану. Эпир пурте кӗрекене пӗрле пуҫтарӑнасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Сапӑр ҫинчи сар чечекне ҫитет тесе такам-ши? Лешкассинчи сар ачине хитре тесе саврӑм-ши? Лешкассинчи сар ачине хитре тесе саврӑм-ши? Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мӑн Хӑмаркка ялӗнче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑр, анне, асанне, аппа Раиса Борисовна Паденова нарӑс уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 70 ҫул тутарчӗ. Раиса Борисовна Вӑрмар районӗнчи Кивӗ Шулхан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1969 ҫулта Хӗрлӗ Чутай район каччипе Николай Дмитриевич Паденовпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Раиса Борисовна Ҫӗрпӳри ҫутӗҫ училищине вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Хӑмаркка ялӗнчи вулав ҫуртӗнче библиотека ӗҫченӗ пулса тӑрӑшнӑ. Унтанах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ялти культура ҫурчӗ ҫумӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗпе хастар хутшӑннӑ. Юратнӑ аннеҫӗм, эс пурри пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ, иксӗлми пуянлӑх, пире юратса ӳстернӗшӗн, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн, хальхи вӑхӑтра типейӗхсӗр ырӑ та вырӑнлӑ канаш парса тӗрӗс пурӑнма, тав тума сӑмахӑмӑр та ҫитмест. Тавах сана, аннеҫӗм, пуриншӗн те. Санӑн ырӑ кӑмӑла кура Турӑ пур чир-чӗртен сыхлатӑр, вӑй-хал патӑр, сана нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх парса пытӑр. Пурнӑҫра мӗн ыррине кӗтни, ӗмӗтленни пурте ҫитсе пытӑр. Савӑнӑҫ кулли сӑн-пите чиперлеттӗр. Юратнӑ ҫынсем яланах юнашар пулччӑр. Ачусен сывлӑхне курса савӑнмалла пултӑр. Юбилейпа саламласа мӑшӑрӗ, виҫӗ ывӑлӗ, кинӗ, мӑнукӗсем Шупашкарта пурӑнакан тӑватӑ йӑмӑкӗ. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ. Хаклӑран та хаклӑ, хисеплӗрен те хисеплӗ ҫыннӑмӑра, аннемӗрӗн йӑмӑкне, Етӗрне районӗнчи Яракасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Пупӑлькассинче пурӑнакан Елизавета Ильинична Павловӑна 65 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман Лиза аппан. Ашшӗ вӑрҫӑран аманса таврӑнсан мӗнпур йывӑрлӑх ачасем ҫине тиеннӗ. Лиза аппа 10 класс вӗренсе пӗтерсен Шупашкар хулине ҫул тытать. 4 ҫул пир-авӑр комбинатӗнче вӑй хурать. Ҫемье йышлӑ пулнӑ май пурне те май ҫитнӗ таран пулӑшнӑ вӑл. Эпир ӑна пуриншӗн те тав сӑмахӗ каласшӑн. Хӗр шутне кӗрсен вӑл Пупӑлькасси ялӗн каччипе Анатолий Семенович Павловпа паллашать. Ҫамрӑксем мӑшӑрланса ялта тӗпленеҫҫӗ. Мӑшӑрӗ водитель пулса ӗҫленӗ. Вӗсем виҫ ача, икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Анчах мӑшӑрӗн ӑшшине нумаях туйса кураймарӗ Лиза аппа. Мӑшӑрӗ ҫӗре кӗрсен ачисене пӗчченех ура ҫине тӑратма тиврӗ унӑн. Аслӑ ывӑлӗ Владислав Шупашкар хӗрӗпе Людӑпа пӗрлешсе Кӳкеҫ поселокӗнче пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем ывӑлпа хӗр пӑхса ӳстереҫҫӗ. Хӗрӗ Надя Элӗк районне кӗрекен Мӑн Ямаш каччипе Радикпа пӗрлешсе виҫӗ хӗр ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӗсем нумай выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ тата услам ӗҫне те тытса пыраҫҫӗ. Кӗҫӗн ывӑлӗ Николай Алена арӑмӗпе икӗ ача пӑхса тӗп килте Лиза аппапа пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Юбиляр сакӑр мӑнукпа савӑнса пурӑнать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эсӗ питӗ пултаруллӑ, ӗҫчен, ялти ятлӑ ҫын. Вӑл хӑмлаҫӑра та, бригадӑра та, фермӑра та нумай ҫул хушши вӑй хунӑ, хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Ӗҫ ветеранӗ ят та пур унӑн, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевран тав хучӗ илме пултарнӑ. Ялта иртекен пур ӗҫре те хастар Лиза аппа. Пирӗн ӑна пӑрчӑканпа танлаштарас килет. Пурне те пулӑшма васкать вӑл. Яланах тулли кӑмӑлпа кӗтсе илсе ырӑ кӑмӑлпа ӑсатса ярать. Тарават, хисеплӗ ҫынна пурте юратаҫҫӗ. Эпир ӑна юбилейпа юратса, хисеплесе саламлатпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр, канлӗ ватлӑх, иксӗлми телей пултӑр. Чуна пырса тивекен ӑшӑ юрӑ парне пултӑр сана валли Лисук аппа. Салампа Павловсен, Козловсен тата Афонькинсен ҫемйисем. Эпир те чунтан саламлатпӑр. Улма чӑпар лашине кӳлсе ярами, чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами, чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами, инҫе ҫулне кӗскетмешкӗн юрӑ пуҫлами, чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами, инҫе ҫулне кӗскетмешкӗн юрӑ пуҫлами. Вӑрман витӗр тухнӑ чухне мӑйӑр татами, улӑх урлӑ пынӑ чухне чечек пухами, улӑх урлӑ пынӑ чухне чечек пухами, чун юратнӑ тӑванӑма парне тӑвами, улӑх урлӑ пынӑ чухне чечек пухами, чун юратнӑ тӑванӑма парне тӑвами. Улма чӑпар урхамахӑм юрттӑр чуптӑра, хаклӑ ҫыннӑм, тус-тӑванӑм килте пултӑра, хаклӑ ҫыннӑм, тус-тӑванӑм килте пултӑра, хапха уҫса мана хирӗҫ тухса тӑтӑра, хаклӑ ҫыннӑм, тус-тӑванӑм килте пултӑра, хапха уҫса мана хирӗҫ тухса тӑтӑра. Шӑматкун 19 сехетре наци телевиденийӗпе ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫемьепе пӗрле аван курма. Хисеплӗ туссем, ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савнӑ сӗтел пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ҫитме васкар. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Кӗтетпӗр сире. Чи илемлӗ, ҫепӗҫ, ӗҫчен, пултаруллӑ ҫын вӑл пирӗн анне. Элӗк районӗнчи Анаткас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Галина Панкратьевна Илларионова. Вӑл нарӑс уйӑхӗн 14-мӗшӗнче 70 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Ытарайми аннене, хунямана, асаннене, кукамая, аслӑ кукамая сумлӑ юбилей ячӗпе ырӑ сӑмахсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Сар хӗвел ӑшшипе киленсе, пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хӑват сунатпӑр. Эсӗ пурри кил-ҫурт илемӗ, эсӗ пурри кил-ҫурт ӑшши. Эпир, ачусем, сана пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн тав тӑватпӑр, юратса, хисеплесе сан умра пуҫӑма таятпӑр. Аннемӗрӗн ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман. Пӗчӗкрен ӗҫе кӳлӗннӗ. Шкул пӗтерсен кирпӗч заводне ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Унта аттепе Григорий Илларионович Илларионовпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ ывӑлпа икӗ хӗр ӳстерсе ҫӳнтернӗ. Шел те, пирӗн аслӑ пиччепе атте вӑхӑтсӑр пиртен уйрӑлса кайрӗҫ. Ҫак хурлӑха чӑтса ирттерме йывӑр пулчӗ. Вӗсен ырӑ сӑнарӗ яланах пирӗн чунра. Анне тивӗҫлӗ канӑва тухсан та килте ларман, Ҫӑлтӑр хуҫалӑхра бригада ӗҫӗнче тӑрӑшнӑ. Анне ялта кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать, кил картишӗнче ӗҫлет, ал ӗҫ тума юратать, мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшать, пахча ҫимӗҫ лартса ӳстерет. Даша мӑнукӗн те ҫуралнӑ кун. Эпир ӑна та ӑшшӑн саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, вӗренӳре ӑнӑҫу, спортра яланах малтисен ретӗнче пулма ыйтатпӑр. Аслӑ мӑнукне Руслана та иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Ыр сунакансем ывӑлӗсем, кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗшӗсем, мӑнукӗсем, хӑтипе тӑхлачисем, пӗртӑванӗсем, кӳршӗ-аршисем, хурӑнташӗсем. Пилеш ҫывӑх хумханать, ҫырли нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Сывлӑм пӗрчи ялтӑрать, хӗвел шевли кулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем лайӑх пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем лайӑх пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Атьӑр юрлар-и, атьӑр ташлар-и, урасем те ывӑнсассӑн ларса канар-и. Атьӑр юрлар-и, атьӑр ташлар-и, урасем те ывӑнсассӑн ларса канар-и. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Ҫӗмӗрт ҫеҫки ҫуралать, ҫурхи куна савӑнарать. Сӑмах чӗлхи вӗҫӗнче, шухӑш чӗре тӗпӗнче. Чӗре тӗпӗнче сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене саламланӑшӑн тавах сире. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ тӑванӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнар.